ข้างหน้าอยู่ พี่ชุบหน่อยได้ไหม เอ๊ะ กันทีImpressive. Help! Head toward this point. Thank you.